Amay nagpasiring kasubagong aga sa terminal nin bus ang biyaherong si Vim. Sabi niya may importante siyang lakawon sa Metro Manila sa aga asin habo niya na makisusuan. Sakto huli na daipanin pila sa mga ticketing office asin mahiwas pa ang Legazpi City Terminal. Alagad antisipado niyang madidipisilan siya sa biyahe pabalik sa Bicol. Posibleng sa weekend na siya makabalik sa reyon. Siguro mag-stay na lang muna ulit sa hotel para by Monday, siguro po. By Monday, makapagbiyahe ulit, pabalik. Saro sa na si Vim sa mga biyahero na padit-diting nagdadagsa sa mga terminal. Sigun sa nagkaper ang empleyado kan mga kumpanya nin bus sa terminal, piga-antisiparan ninda ang dagsa nin pasahero poon ngunya na aldaw dangan sa Abril 9 naman sundo 11. Fully book naman ang nagkaper ang kumpanya sundo sa masunod na simana. Maging mahinaon day madagit sa mga booker kundi natatawanan ni nga alokasyon. Maghalat lang kung may additional pa mga. Pero dakol man po dinding mag-open kay extra bus kaya dahil sinda mandal makakabalik sinda. Daiman ni nanotara na aumento sa pamasahe. Mantinido na 900 ang pamasahe sa mga ordinary buses, mantang nasa 1,000 to 1,500 ang mga aircon buses. Sigun sa manehamiento kan Legazpi City Terminal, nakahanda naman sinda sa dagsakan mga biyahero. Sa katunayan, may tinaunang special permit ang Land Transportation Franchise and Regulatory Board o LTFRB asin lokal na gobyerno kan Legazpi. Sa dugang na 5 bus kada kumpanya. Magbibigay kami ng letter sa LGU, request na payagan kaming magdagdag kasi as of now, ang allowed lang ng LGU with the approval of LGU and LTFRB is 5 buses per company. So nagre-request kami na i-allow na 10 bus per company para at least ma-accommodate yung dagsa ng pasahero this coming Holy Week. Sa presente, nakikipagkoordinar naman sinda sa mga otoridad nganing masiguro ang kaligtasan kan mga biyaherong pauli sa probinsya asin pabalik nin Metro Manila. Request na kami from PNP-OD na from time to time maglibot yung K9 unit nila. And as of today, we are thankful na si Bureau of Fire andito siya to conduct inspection and meron sila dyan na help desk. Mientras tanto, padagos naman ang passenger assistant desk sa Pantalan kan Piuduran, digdipiglalao ang dagsakan mga biyahero na pasiring sa Masbate asin sa Visayas. Kaya po kami po nangangapuda, dahil magpalang idali, tadakol bang kita ibarko, iwasan na po, ingatan ta pagbiyahe. May hiling naman sa mga pangainot ng Pantalan sa riyon ang Deployable Rescue Group Team o DRGT kan Coast Guard District Bicol. Kompwesto ang DRGT nin 25 personahe na ipigtaltag sa mga pantalan kan Tabaco, Legazpi, Piuduran, Pilar, asin Matnog Port na mataong asistensya asin mabantay sa mga pauruling pasahero ngunya na Semana Santa. Sigun sa tagapagtaram kan Coast Guard Bicol na si Lieutenant Commander Eman Avila, ngunya na aldaw, padiit-diit na nidang nananutaran ang pag-arabutan kan mga pasahero sa Pantalan. May pangapodan sana si Avila sa mga biyahero. Na kung pwede po, kung may oras naman sana sindang makauli as much as possible sa mga oras na ini na dahil pa man yaon ang dakulang volume na maarabot sa mga pantalan, tawanan na nindaning oras. Saro pa po, dahil po nanggat sinda magbit-bit yan, no one na mga illegal na gamit, sigurado po, kumpiskado iyan or maantalaan sa indang biyahe. Pigpagirumduman ni Avila, ang tamang pagsunod sa health protocols huli tayaon pa ang humakan COVID-19. Apwera sa DRGT, may mga ipigtaltag naman sindang personahe sa manlain-lain na beach resort sa riyon. Ngani masyerto na ligtas ang mga nagkakararigo sa dagat bako sa nangunya na Semana Santa kundi sundo sa matapos ang summer season. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.